Exodus chapter 23. פרק כ"ג. You are not to take up an empty rumor. לא תישא שם עכשיו, Do not put your hand in with a guilty person אל תש את ידך עם רשע, to become a witness for wrongdoing. להיות עת חמאס. You are not to go out after many people to do evil. לא תהיה אחרי רבים לרעות, You are not to testify in a quarrel so as to turn aside toward many and thus turn away. ולא תענה על ריב לנטות, אחרי רבים להטות. Even a poor man you are not to respect as regards his quarrel. ודל לא תהדר בריבו. Now, when you encounter your enemy's ox or his donkey straying, כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, return it to him. השב תשיבנו לו. And when you see the donkey of one who hates you, כי תראה חמור שונאך, crouching under its burden, רובץ תחת מסעו, restrain from abandoning it to him. וחדלת מעזוב לו, Unbind it together with him. עזוב תעזוב עמו. You are not to turn aside the rights of your needy as regards his quarrel. לא תטה משפט אביונך בריבו. From a false matter you are to keep far, מדבר שקר תרחק, and one clear and innocent do not kill. ונקי וצדיק אל תהרוג. For I do not acquit a guilty person. כי לא אצדיק רשע. A bribe you are not to take, ושוחד לא תיקח, for a bribe blinds the open-eyed, כי השוחד יעבר פיקחים, and twists the words of the righteous. ויסלף דברי צדיקים. A sojourner you are not to oppress. וגר לא תלחץ, You yourselves know well the feelings of the sojourner, ואתם ידעתם את נפש הגר, for sojourners were you in the land of Egypt. כי גרים הייתם בארץ מצרים. For 6 years you are to sow your land, ושש שנים תזרע את ארצך, and to gather in its produce. ואספת את תבואתה, But in the 7th you are to let it go, והשביעית תשמטנה, and let it be, ונטשת, that the needy of your people may eat, ואכלו אביוני עמך, and what they allow to remain, ויתרם, the wildlife of the field may eat. תאכל חיית השדה, Do thus with your vineyard, with your olive grove. כן תעשה לכרמך לזיתך. For 6 days you are to make your labor, ששת ימים תעשה מעשיך, but on the 7th day you are to cease, וביום השביעי תשבות, in order that your ox and your donkey may rest, למען ינוח שורך וחמורך, and the son of your handmaid and the sojourner may pause for breath. וינפש בין אמתך והגר. In all that I say to you, take care. ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, The name of other gods you are not to mention. ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. It is not to be heard in your mouth. לא יישמע על פיך. 3 times you are to hold pilgrimage for me every year. 3 רגלים תחוג לי בשנה. The pilgrimage festival of Matzot you are to keep. את חג המצות תשמור. For 7 days you are to eat matzot, 7 ימים תאכל מצות, as I commanded you, כאשר ציוויתיך, at the appointed time of the new moon of ripe grain. למועד חודש האביב, For in it you went out of Egypt, כי בו יצאת ממצרים, and no one is to be seen before my presence empty-handed.
ולא יראו פני ריקם. And the pilgrimage festival of the cutting, וחג הקציר, of the firstlings of your labor, ביקורי מעשיך, of what you sow in the field, אשר תזרע בשדה, and the pilgrimage festival of the ingathering, וחג האסיף, at the going out of the year, בצאת השנה, when you gather in your labor's harvest from the field, באוספך את מעשיך מן השדה. at 3 points in the year are all your males to be seen. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך, before the presence of the Lord, Yahweh. אל פני האדון אדוני. You are not to slaughter my blood offering with anything fermented. לא תזבח על חמץ דם זבחי. The fat of my festive offering is not to remain overnight until morning. ולא ילין חלב חגי עד בוקר. The choicest firstlings of your soil you are to bring to the house of Yahweh your God. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך. You are not to boil a kid in the milk of its mother. לא תבשל גידי בחלב אמו. Here, I am sending a messenger before you, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, to care for you on the way, לשמורך בדרך, to bring you to the place that I have prepared, ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. Take you care in his presence, and hearken to his voice. הישמר מפניו ושמע בקולו. Do not be rebellious against him, אל תמר בו, for he is not able to bear your transgressing, כי לא יישא לפשעכם, for my name is with him. כי שמי בקרבו. So then, hearken to his voice, כי אם שמוע תשמע בקולו, and do all that I speak, ועשית כל אשר אדבר, and I will be an enemy to your enemies, ואייבתי את אויביך, and I will be an adversary to your adversaries. וצרתי את צורריך. When my messenger goes before you, כי ילך מלאכי לפניך, and brings you to the Amorite, the Hittite, והביאך אל האמורי והחיתי, the Perizzite, and the Canaanite, the Hivite, and the Jebusite, והפריזי והכנעני, החיבי והיבוסי, and I cause them to perish. והכחתיו. You are not to bow down to their gods. לא תשתחווה לאלוהיהם, You are not to serve them. ולא תעובדם, You are not to do according to what they do. ולא תעשה כמעשיהם, But you are to tear, yes, tear them down, כי הרס תהרסם, and are to smash, yes, smash their standing stones. ושבר תשבר מצבותיהם. You are to serve Yahweh, your God, ועבדתם את אדוני אלוהיכם, and he will give blessings to your food and your water. וברך את לחמך ואת ממך, I will remove sickness from amongst you. והסיר אותי מחלה מקרבך. There will be no miscarrier or barren one in your land. לא תהיה משקלה ועקרה בארצך. And the number of your days I will make full. את מספר ימיך אמלא. My terror I will send on before you. את אימתי אשלח לפניך. I will panic all the peoples והמותי את כל העם among whom you come. אשר תבוא בהם. I will give all your enemies to you by the neck. ונתתי את כל אויביך אליך עורף. I will send despair on before you, ושלחתי את הצרעה לפניך. so that it drives out the Hivite and the Canaanite and the Hittite from before you, וגרשה את החיבי, את הכנעני ואת החיתי מלפניך.
I will not drive them out from before you in 1 year. לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, Lest the land become desolate, פן תהיה הארץ שממה, and the wildlife of the field become many against you. ורבה עליך חיית השדה. Little by little I will drive them out from before you, מעט מעט אגרשנו מפניך, until you have borne fruit עד אשר תפרה and possessed the land. ונחלת את הארץ. And I will make your territory from the sea of reeds ושתי את גבולך מים סוף to the sea of the Philistines, ועד ים פלישתים, from the wilderness to the river. וממדבר עד הנהר, For I give into your hand the settled folk of the land, תיתן בידכם את יושבי הארץ, that you may drive them out from before you. וגרשתמו מפניך. You are not to cut with them, or with their gods, any covenant. לא תכרות להם ולאלוהיהם ברית. You are not to cut with them, or with their gods, any covenant, לא ישבו בארצך, lest they cause you to sin against me. פן יחטיאו אותך לי. Indeed, you would serve their gods. כי תעבוד את אלוהיהם, Indeed, that would be a snare to you. כי יהיה לך למוקש.